jah . 150 ma annan filmi siis ei nii, võibolla sõltu parem meelde jah, mul tuli kuidagi igav välja nii varsti lähed kunagi millal oota aga suumimisega tuleb siit siit on jah jah, siit kõest näed suumi näed aa jõu, kui vead võt aastat nägid lähe, lähe, lähe aa aga miks ta ulunen kurad? Kui vaatame kus ühed tüübid miks ta ulunen sul on? Aga siis läheb korda või? Tulid praegu kohtnud ma annan eks korda või? Kuule, ma ehitasin ise ühe kuradi reporti või 40-10 lasku oota, miks ta uudune oli? See ei võiks liigud jah? Mina ei tea, miks uudune jah, jah, filmi see on nukleaarmeer tule, vaatame linna elu tulestik tegelt lennuliiklust ei järi või? Ei tohiks jos te leiad su aastas jah? Kurad heitsama paani oi jah, panu mäe otsa oot, selle kasta peal küüdaks on oi suga kus te saite selle üldse? Ei tea jah, kui esimene võtta on sama ma mõtlesin praegu niimoodi, et Mart ma ei võrra nahkuid omada see on mingi muu selskond tuled siia Jalu taas! Tule süütama kuredi asitüüdi! Ei pole siin mehe otsa! Ma tahan nii video, saada mulle koju netti ka, ma ei tea. Parem panen kuskil üle, see on kõik saam võitlemaatselt kuskil. Ma võtsin aina, et Mark on kuhugi mõjal näinud. Ma just olen selle kodu kandu, või selle koha. Sa lihtsalt paned sinna, nii. See on üle, et saan vaadata päris kodus. Mis sa pean on? Need samad poisid on siin. On kõige ehka. Ootame! Noh? Keda? Pulli peab saama. Kurne tuleb ülesse. Tuult ei ole jääs. Küll üks teeb ära täpselt. Kell on? Ei tea. 2-0-2. Aa, poistel on kaamera ka. Poistel pärast saame... 1-0-6. Võtke kõik peale. No võtamegi. Lähme kaugema liiga. Kus sa oled? Jälle eest korendus ära pole küll. Käsistiku, rätskad jäsu! Jääs uppi, järjest on. Kus sul ikka veel järgi seda? Meil on läbi, see palju ei jõua. Näita, mis asjad ossid võtsid. Ah ei, see ma ei tea, mis see on. Tukk, mingi tabari. Noh, see oli päris hea. See on päris jääs on see. On, jah. Need poisid. Pole viga, läheb alla ikka. Nüüd, tegelikult, kui see kass tuli Hiinast, siis oli ta nagu... Hiinast oli või? See on selline tunne, et... Kaks pilukut on sisse ja vahetud tõenud. Sina kes? Jää, nüüd mis võik. Aga ei olnudki, noh, siin on... Vaata, mis need puhtlikuks põhid on see. Et nad on pilt pandud. Euroots ülesse. On nagu sinna suunidesse. Hiina toodang nagu ikka. Nii, et väga hästi panid nii pidi, et... Nüüd majades, maja poole lähed, võt läheb sinna poole, siis nagu... Aga poleks ikki sinna mäe otse? No ma arvan, et ta lindib valla, see oli õi mõte. Kui ta pauki saab, siis ta jüradab saab minna. Siis meil ei tea, kus ta minema hakkab jälle. Siis on veel nalli. Sõidab kõrval vajusesse. Ei no, kui see vihti saada, kui on siin pool. Need soondi poist, ee! Italiano Vero! Ma otsin nüüd suuru. Teeme seda asja raulutamist. Teil on üks midal. Mis hea? 1-0-5 või? Üks läbi juba! Pani nii mul onks järjest. Kuule, see on päris hea, ei? Süüta lõkke! Või see läheb filmis, see võib põrra mõlupa. Mis kell on praegu? Mis kell on? Kell üks tahtsin panna. Üks läbi juba. Kunaga... Üks läbi! Üks läbi kaheksa juba, kuule! Kuule, üks läbi kaheksa natuke... Teeme ära siis! Kiia juba! Jah, jah, tehke kohes! Otsa perse kolm sammu res. Filmid ka või? Nii, kui kõik. Mis see oli maa tingis? Ma vaatasin korra, mitte sammu, see on kolm sammu. Mis juba? Väike sammu. Veel külmemat ei ole võimalik serveerida. Aga poisid! Poisid! See ei ole... Tungi siia poole. Jah. Ei, meil on nii poole. Iga üks ma kohti ei saa peitu. Auto on... Tead, mis sa võiksin teha? See on hea koht. Ei panga iga üks oma suu sinna ühe toru külge. Võtta see kassi külge. Jaa, jaa. Võiks see maat? Kumma nenna ajud välja tulevad. Me saame poiste käest pärast tutvuse võtlusi väikse video. Ei, siit vaatame, et missugusest vajas kohti. Mis keerab siit poole? Ma tulen kudi kuule. Miks sa pakud mulle
Jääs, Odi, šampanjat. No midagi teha pole. No kui sa ei taha, pavid ise ka ära juba. Ei, oota. Oi! Mees sõlast. Oi! Aga... Joo! On jääs, Odi. Oi, Rüdi! Kui siia? Egon tuleb. Egon ei ole see, vaite. Aga lähme kaugumale. Nii, aga lähme kaugumale. Kaks sampit. See on meile pärast hea. Ei olnud üks. See on meie oma. Kus teie sampan? Au! See on meie oma. Kaks tükke. Me ei saa veel panna. Kuule, ole ja pane vahepeal stopi peale. Kuidas? Stopp on siin. Pane numme. Näe siia, võtta. Siin ka see näe. Kus? Saun tuleb. Alla pole. Näe, näe, start ja stopp. Alla, näe. Timi. Asi, kui ma ütlen teile, Jing Pao ja Pitsua ja Pinta ja Eagle. Sain nüüd nad vähemus. Oot nüüd. Aga küll. Pista jooksele. Pinta! Pinta! Tule! Ja karra, ma näitan mulle! Otsu kurra! Nii kaugel, kuule! Kuule, pili seda! Ma filmi! Kure! Maine maailmast alfa nüüd! Yes! So cool! Alright! Siia, nüüd saan! Raha läks asja ette ära, kui raha. Normaalne, sobib ka. See on kõige vah. Eerik, sinu need laksud on, selle ei ole mitte midagi. Ma arvan ka kole nagu, et kui nad juba mainisid, et 7,5 tonni läks ära, siis on seda ka jah. Siis näe. Oleme ka midagi. Ma mõen. Kes need on siis? Soomlased. Ütle. Hi, my brother. Hi, sister. Pane sumba sisse, siis saab pull. Pane! Miks mitte? Kuule, kuskil teises kohtib inimesed. Aga kuule, lähme siit enne või? Taljam, kes... Ei, viits! Lähme. See on nii igas, okei. Kes siin on Eesti pakku? Kuule, kes seal hakkab mingi lasku? Natuke. Me käime läbi sealt vähemalt, vaatame, kus see on. Kust? Ja käi aeg on muidu. Näeme küll minna, aga erdi viitsi aga. Mida? Kust läbi käime? Kesk linnast loomulikult. Lähme metsu. Või. Mä lähen aga osas kuidelat suoetama. Siis ei käy. Ma ei näe ka enam mitte ettega, ma ei... Näpud, no. Ma ei ise siis. Jaa, võtsu kõik peale. Jäi midagi peale või? Jaa, ikka ei. Mõnusalt ei. Et noh, see kirst on nüüd surnud, et kuidas me siis saame teie käest infi nagu? Mingid videod nagu selle kohti. Äkki anname hotmaili või midagi? Hotmaili või midagi? Noh. MSN näiteks. Jaapa näite igaks juurks. Mis aadel sul on või? Aga kelle oma me anname? Täpselt samal ajal, kui te annad siia.